Sidroe ureuëng peumbantah ikheun. Jai that geubunoh ureuëng. Nah, pembunuh, ya. Galak geuh keu sidroe aneuk inong, aneuk jiran geuh nyan. Nah, galak keu aneuk inong jiran geuh. Karena na saboh keperluan, lé keluarga ureuëng inong nyan geuyue jak lah aneuk inong nyan u saboh gampông. U gampông laén. Geuteupeue lé ureuëng agam pembunuh nyoe, فتابعها. Jadi, seutôt treuk i likot. Ya, watée ka meurumpok nyan, geubujuk si inong nyan agar mau melakukan perbuatan yang keji. Nah, jadi watée ka geubujuk lé ureuëng agam nyoe, nyang pembantai nyoe, ya, ikheun lé aneuk gadis nyan, "لا تفعل, bèk peubuet nyan. Ya, beuneuteupeu lé droeneuh, lôn leubeh brat cinta keu droeneuh ketimbang droeneuh cinta keu lôn. Galak lôn keu droeneuh leubeh brat ketimbang daripada galak droeneuh keu lôn. Tetapi ilôn, ya lôn keu Allah Taala. Ya. Kon berarti lôn hana galak lôn keu droeneuh. Meunyoe galak, leubeh lôn. Ya, cuma ilôn lôn peutheun karena ya lôn keu Allah Taala. Idroeneuh nyang sibèk peubuet keuh. Oi, kah ya keu si keu Allah Taala. Ya. Rupanya ikah ya keu Allah Taala, ilôn hana ya lôn keu Allah." Ya, ka sadar geuh ureuëng agam pembunuh nyan. Jadi, geucok iktibar meunoe, duek si inong nyan ya keu Allah Taala. Ya, pulom lôn. Ya, padahai leubeh galak jih keu lôn ketimbang daripada lôn galak keu jih. Sadar geuh treuk ngon gara-gara nyan bahasa. Ya. Tapi sadar ureuëng nyang hana teuntée jih. Kadang-kadang dengan satu kalimat, ya, daripada sidroe-droe ureuëng, dijadikan sebagai sebab lé Allah Taala untuk bertaubat. Ka keuh ureuëng agam nyan geutaubat. Ya, hana rencana lé geuh nyan untuk membunuh. Ha, hana rencana lé melakukan dosa. Ya, watée geuwoe, ya. Tabrak gerah geuh. حتى كاد يهلك, sehingga hampir ianya kehausan itu membinasakan ia. Tentang perasaan rara maté geuh. Ya, nyan ban gerah geuh. Teungoh-teungoh geuh nyan lam keuadaan brat that grah bunoe, tiba-tiba na sidroe utusan. Ya, utusan terhadap sebahagian nabi-nabi pada masa Bani Israel. Geutanyong lé ureuëng nyan, lé utusan, "ما لك?" Ya. "Persoalan apa bagi engkau? Peue na masalah?" Geutanyong. قال العطش, geujaweueb lé ureuëng laki-laki pembantai nyan, "Haus. Lôn grah that." Kheun utusan Nabi nyan, "Neujak keunoe mangat tameudoa. Sama-sama tameudoa. Tameudoa bak Allah Taala beuneupelindong geutanyoe deungon awan. Ya, sehingga beutrok keudeh tatamong gampông, trok gampông teuk baru na ie. Ya, nyoe inoe hana ie. Mantong meudoa, mantong beureudok. Ya, ngat bèk that grah teuh." Ya. قال ما لي من عمل صالح. Berkata yang laki-laki pembantai, "Tidak bagiku daripada amal yang saleh." Kiban cara tameudoa, ilôn amai saleh meulimong that. Ya. Hana cocok lôn meudoa. Ya, karena ilôn hana amai saleh bacut pih. Nyang na beureukan amai salah-salah tu. Kok jai poh ureuëng. Meunyoe na amai saleh, فأدعو, maka aku berdoa. Nyoe hana amai saleh, maka bèk rôh lôn meudoa, ya. Ya, فادع أنت, berdoa oleh kamu saja. Ya, geukheun lé laki-laki pembantai nyan, "Neumeudoa lé droeneuh. Ya, bèk lôn meudoa. Ilôn hana sapeue na amai saleh. Nyang meunan meunoe lôn meudoa. Ya, lôn meudoa, droeneuh baca amin mantong." Ya. فدعا الرسول وأمن. Ya, maka berdoa oleh utusan dan mengaminkan ianya pembantai. Ka keuh meudoa teuk lé utusan Nabi bunoe. Gobnyan baca amin. Ya, وأمن هو, dan membaca amin oleh dianya laki-laki pembantai. Lheueh geumeudoa nyan, trok ju awan. Ya, trok awan, ipeulindong gobnyan sampai trok keudeh u dalam gampông. Dari padang yang luah, ya, ilindong lé awan sampai trok keudeh u gampông. Watèe trok gampông teuk ka na ie. Nyan watée trok keudeh u gampông. Ha, ka keuh di nyoe ureuëng agam nyang tugaih gobnyan beureukan sebagai pembantai, ya. Ha, geujak u teumpat droe geuh. Ha, geuwoe u teumpat geuh geunak mita ié, woe u gampông. Ha. Atra bunoe kon bak geuseutôt aneuk inong jih. Ha, dudoe ka woe u gampông. Watée geuwoe gobnyan bak teumpat droe, famalatis sahabatu ma'ahu. Maka berpihaklah awan besertanya laki-laki pembantai. Geu-eu lé utusan Rasul bunoe. Watée gobnyan ka meukleh dua geuh, bunoe sapat dua geuh. Ipeulindong lé awan. Dudoe ureuëng agam nyan geujak bak woe teumpat droe geuh. Geukalon treuk awan iseutôt gobnyan. Nya. Berpihak mana jih peulindong gobnyan lé awan. Geukheun lé, maka berkata baginya oleh utusan, "Engkau dakwa bahwa tidak adalah bagi engkau itu amal yang saleh. Bunoe watée lôn pakat meudoa neupeugah droen hana amai saleh. Wa anal ladzi da'autu, dan aku adalah yang berdoa dan engkau adalah yang mengaminkan." Maka dilindungi akan kita oleh awan. Karena lôn patéh droen hana amai nyang saleh, neuyue meudoa bak lôn, maka lôn meudoa droen baca amin. Gara-gara doa lôn dan amin droen, geutanyoe ka ipeulindong lé awan. Summa taba'atka, kemudian mengikuti ianya awan akan kau. Nyoe basa nyoe lôn kalon ka awan ka iseutôt droen. Bunoe sang-sang gara-gara lôn. Nyoe awan ka iseutôt droen. Ya, hendaklah engkau khabarkan akan aku dengan urusan engkau. Aci peugah siat, peue treuk na ka peukara droen nyang ilikot nyoe nyang teujadi. Ya, hana mungkin droen hana amai nyang saleh. Sehingga droen, ya, dilindungi oleh awan. Ya, fa akhbarahu, cerita treuk. Ya, watée geuceurita nyan, faqala Rasul, maka berkatalah utusan, "Inna taiba indallahi ta'ala bimakanin laisa ahadun minan nasi bimakanihh." Ya, dudoe neukheun lé utusan Nabi Bani Israel nyan. Ureuëng nyang bertobat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala berada di satu martabat nyang martabat nyan han irumpok lé manusia-manusia laén. Ya. Martabat ureuëng nyang bertobat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala nyan han irumpok martabat nyan lé manusia nyang laén. Nyan keuh nyan amai saleh keuh nyan. Ya. Nyang ka u likot membunuh, kemudian yang terakhir ingin melakukan perzinaan dengan seorang gadis, kemudian gara-gara bahasa gadis nyan yö keu Allah Taala, gobnyan pun ingin bertaubat. Nyan keuh rencana gobnyan bertaubat. Padahai gohlom geulakukan sapeue-sapeue pih kebaikan nyang laén, tapi di sisi Allah Subhanahu wa Taala kana satu kemuliaan terhadap gobnyan. Nyang neupeuleumah bukti lé Allah Taala, yaitu dengan berpihak awan. Ya, ipeulindong gobnyan, ya, ipeurului gobnyan lé awan. Nyan kelebihan, ya, ureuëng nyang bertobat atau ureuëng nyang mampu melakukan perbuatan nyang keji, tapi hana jadeh geulakukan karena yö geuh keu Allah Taala. Wallahu a'lam bishawab. Wa ilaihil marji' wal ma'ab. Bèk tuwo-tuwo deuh. Hadis Nabi, "Huduru majlisil ilmi afdalu min salati alfi rakaatin, wa huduru alfi janazatin, wa iyadati alfi maridin." Ya, hadir di dalam majelis ilmu lebih afdal daripada sembahyang 1000 rakaat, tambah menghadiri 1000 jenazah, tambah menjenguk 1000 orang sakit. Ya, jadi lebih afdal taduek dalam majelis ilmu ketimbang sembahyang 1000 rakaat, jak hadir duek di samping 1000 jenazah, dan jak kunjung 1000 droe ureuëng sakét. Ya, semoga pahala nyan, ya, beuneubri lé Allah dan beuseulamat dan tahadiahkan kepada ureuëng syik-ureuëng syik geutanyoe. Amin, ya rabbal alamin. Ha, wallahu a'lam bishawab, ilaihil marji' wal ma'ab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi.